Ale, tuni maw, tuzan nai 2 pawl in ah, tengah sanggampa Sangpi maw, Sangpi a khualzinna Zampi pan maw, damlohna tawh i biak Pasian kiang hong zuatsan hi in ah, a luang ama tuzan nai 2 pawl a hong nusia suak bel maw. Hi in a luang pen Kawlpi in kipuak ing. Kawlpi in kipuak hi in ah, cidam takin ah, inn lum lo lum hong tun theih nangin ah thungetna khawng nei maw. Buaina haksatna om het lo a, buaina haksatna om lo a maw, hong tun theih nangin ah thungetna phawk ni. Hi in ah amau pen Munlai UPC pawlpi hi in ah, misi luang vui hun ing pen a hun zui a zasak leh dawng ei maw. Hi in ah a pa zong khualzin, amah zong khualzin hi in ah, a pa zong omna pan inn lam hong zuan cih thu zangin, i khualsiat tawh lam kawmkal ah nawngkaina buaina om lo nangin ah thungetna phawk tek ei maw. Hi in ah Khualui pen Mualnuam, tu laitak pawlpi ahih leh Munlai UPC pawlpi ei maw. Ai maw. Ayo. At khin maw, Pa Thawn? At khin a vui ni ding. Nai lin lo maw? Pa Khan Deih Sang maw, kum 24. Tuzan zingsang nai 2 pawl suk beng maw nusiat. Hi in ah misi a luang a vui hun ing bel kitel lian nai lo maw. Amau i a luang pen inn hong tung dan dungzui a hun hong kizasak kik in ci in ah, a beu ahih leh a hang sawm maw. Khualui pen Mualnuam. Dan hi le maw. A sei khawl zong hi dong maw? A sei khawl, a sei khawl maw? Ei, pi. Dam zel na hia? Dam sam na hia? Ai bang a Sangpi hong nusia vat koi dan a le? Ei, di ang bang ei. A ngilna a suak lah me di lo. A ngilna e. Amah a dam lo sawt dia? Tunga mi a khuasik le a thisa ci. Tute sanga a ngilna a suak lah a bera ni. Aw. A zik toh sawt hia le mah? Tuk lai pek. Tuk lai pek maw? Tui mah ngai ve mu lo sawt ai ciang a maw? A pa tawh zin khawm hia le? A pa mai ah. A pa mai ah. Hia tengah bel a pa tawh om khawm maw? A pa tawh om khawm hia takah. Tua a pa pai, amau pai na tu. Aw. A zin nau kibang lo maw? Aw. Ai ma ve le. Amah pen, pi pen maw? Tuni tu ngau nusia. Sangpi a pi ve. Maw? Sangpi a pi. A pa tawh a zin nau kibang lo. Lai maw? Tua ci, soi nop hong na nei le nang tawm. Ya, ngam dang hong a zong maw. Mel te nong ngen hi na, i te nga ngom zui lo tu dana, a tut mun tu tua ma om te nga mel te nga maw, kam soi nop tawm hong na nei ya. Kei ka soi nop a nu dong hong ken ma te dong. A nu, a nu i ven din na. Nang dong a pi ve cin. Ka soi in sei hei. Ngai le. Tuni a pai sawm cin. Tuni a pai sawm in pai o le tung cin tua le kilak thei nang na vaihawm tung in. Tu pen na vaihawm laitak in. Amah ang tung zong a pang tung o le belai ci ci om lai ngai be teng ong ka kikuk lai. Ci o le a luang tuni bang tung in a pa bang thu kizau le leu lang nga le leu lang lem in. Ciang amau omna pan tua phone omna pen tai 4 pha cin. Tu tai 4 pen kei pen a phone omna te hoping ni na na sak sak un pan tu dan hi na ka len ci le bel ngai. Ama si poi tai ci mo. Laitak pen a pa zong mun tuam ah om maw. Ina vai khat uh ko pen i mah kitel nai lo maw. I ngui hun ing a ci a ci dan zong a kitel nai lo. Messi lo hong tung hun ing ci zong a kitel nai lo. Ani. Parong ka om na mang sial mei cia cia mang suang hoi tuk ina e. Sial mei ciang na. Tua Khampat lam a lut le le tua mualpi lam maw. I Senam lam i le le. Ama a mual teng a kumu lo na teng a ci nuai ciang. A mual piang a mit thang kong in a mual piang in lo. Visa siam mei ciang. A lilim in a luang Mah ba cycle tawh ci. Sial mei. Ko pai lai sawm ong ma na. Ko zan ni a ka sial. Gospel pai lai. Suang ai tung lo lo san sial mei ngiak. I aw te bi ve, i aw te bi ve cia maw. Dai lai. A pau le mau kiho bang ci tel me lo maw. Sial mei om ci ciang tua sial mei tun ma mual tungah Mizang zong. Mizang balik ni bek pha. Tua na u yong na zai gop diu. Sawm ni kua ni dei ciang maw. Tu laitak mah amau i kiho theihna ciangah hi leh inntek ah parong kap omna le hiah sangpi omna zong kibang lo inah, in tu ciang amau lam zong phone line hamsa maw. Inah tua sangpite omna pan phone line omna pen tai 4 kim bang kikhol a ci inah, a tu hin tu laitak a sangpi a sih zong pen a pa in maw, paka parong kap inah thei nai lo thei mai tak cih dan hi. A man thei nai lo hi inah tu pen a pa kiangah tun sih ko ing pen amau zong ahi thei bangah na hanciam laitak uh hi in. Na sangpi a luang om inn hong tung phial zong inah a pa hong tung thei nai lo le zong maw, a vui hun ing zong kitel thei nai tuan lian lo cih dan hi in, vai tampi tak om maw. Hihte kawmkal ah Pasian mah in hun hoih hong gelsak inah a lem thei dan in Pasian vaihawmpih theih nang inah thungetna phawk tek tawng ei maw. Nuntakna hamsatna huhau a sum le pai mah zong a kikalsuan tek cih dan hi. A pan zong thei nai lo maw, a pan zong thei nai lo ahih tak ciang, a pan zong a theih tak ciang inah puak lah luanna, thuak lah luanna te om lo nang inah thungetna phawk tawng hi leh. Inah a vui hun ing, a vui hun ing, a vui hun ing, a vui ing ni, hun khat papo thu kizakna tawh kidungzui inah, a hun zui inah hong zasak zel tawng ei le maw. Inah lungdam ei le, kipat ni ei le.